السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mengeluh sudami satian siasakan Islam ya maudu dunia muhadara na su mengadai wajib kanutau ngalabakenin amaika ka mauma na batalu yaning kaselaselan na kanusagunaban ya batimpu akino masal kita nu batalu aganat sa kanu Allah ikaisa adai nandu wajib sa kanu tau na an yatayaqqana anna hadha min indillahi azza wa jal fayusallimu al-amra kullahu lah. Ya itagu sa ginawa no tao nandu kamalan no tao aparitiaya na sunyaba abatalu na kauma na ganat sa kanu Allah lunin indud tanan sulagulang manggula sa kanu Allah ni abatalu na dan tao amakagaga mga denlum ya tabia ama kagagalong mga din nasu Allah subhanahu wa ta'ala. Dinin upama idtempo atawa kaijendit kanuntain atawa kantain sa nagkaunutan sukinaw manunya abatalu langulangun o makaw masal kanina batalu na iyanin itago sa ginawa na ganat sa kanu Allah di kenabu niya batalo ni anak ko masal kita no batalo siya sa kanu pamilya, batalo kanu tamu, batalo kanu insa na manggula, batalo wasakit atawa kaandosan kanu mga batalo na tanan nambay namba su Allah ta'ala ilabi amatulog nandu su Allah ta'ala ilabi amig kahandalon daan tayin sa nataw atawa ka makhluk anang adeng kanulang-ulang batalwan. Yai kedua na an yaltazima asy-syar'a wa la yukhalif amra Allah azza wa jalla fala yatasakhat wa la yasubba ad-dahr. Pamikalan utaw suka kamalin nandu kaunutin kanu syara' hukuman kadna mana su Quran nandu su sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Timputan usaguna mengalusud jatian na nasisita ima isatan sayanin makna na magisa isatan usa kanu kaunut kanu sugwan nandu pamandu nu Quran nandu susunnatu Rasulullah. So Allah ta'ala nayanin bitalu kanu Quran ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Sekanutig wallahu ta'ala na maritiaya na unutinu susuguan nu Allah, unutinu susuguan nu Rasulullah, unutinu susuguan nu kamal nu dalpa. Saguna atimpu sukinaw manuni abatalu sal kitanu na nasisitay maisatanu sa kanu kaunut kanu order nu kamal nu dalpa. Suka unut kanu kamal nu dalpa na yaning hukuman na wajib. Suwajib na barasan wa Allah ta'ala sutaw ang galabaklun masiksa manam sutaw adilun ang galabak atawa kadilun munut. Suka unut sa kanu kamal nu dalpa kanu sagunaban tu akatitimpuan na wajib
Entain itau adi munut sa kanu kamalu dalpa na nakanggalbek sa supak nan dudusa sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Mapayagid idalil saya mismo simugu sa kanu kaunut sa kanu waliyul amr. Sukamalu dalpa nasu Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Oke dayadan makalidu sa ginawa. Na adam pamun kanu mga pagalitan isupak. Kanu ini qarar, ando ini i'lan, nu kamal nu dalpatan sa Pilipinas agagalu akina cut off nandu kinasapal sa kanu salatul jamaah nandu salatul jumu'ah siya sa kanu masjid. Sekanan apagali nami asupak kanu niaba atulan nandu hukuman ayalun mismu nanguluan na sukadnan nandu yalun mismu simugu na su Allah natuntayika iya wajib salkana kad taubat sakanu Allah subhanahu wa ta'ala kaminggal bekka sa dosa. Kakalendem ka suma'nanu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini halal nin sulugu nutau amfariqul jamaah. Tau adi munut sakanu daw ina upakatan nu jamaah sakanu dalpa. Yai kedua na sunyaba aku kuman ini qarar nu mga ulama kanu sakanu dalpa. Nadi kinanilan siya kinwa kanu mismo utek nan doa kalilan. Kasyanilan kinwa sakanu Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Quran mismo na ini sugunin suka pangabung. Su Quran mismo na ini sapalin i binasan tau su ginawani. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah. Tiga ayatan. Kalimulimu kanubu na dinu penggula tiga ayatan sinindilin sulima ugid na yag kasabot ko na inisapalin iinggal bek sutaw sa ikabinasa nu ginawanin ndukang ka inisapal wallahu ta'ala su kanggal bek mutaw sa makabinasa sa kanu ginawanin sabab sa kanu kasla nu alaga nu manusia pinarihala nu Quran nandu susunna su ginawan tau pinangabungan nu agama tanu su ginawa tanu saya maintuna mabinasa labi-labi nu pentiti baban mas lagi di alaga tanu mangulipun wallah wala tulqu bi aydikum ila tahluka apia su Quran nasimapal nangabung sa Quran para sa lakitan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu timpunin kanu timpu kinagalages giduulan ataw kataun kanu timpu taun naya ini pamandu nandu ini sugun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu Bilal pedawag sabang natigin Amerika katamawag kasabang na yan kay sumpat na sallu fi buyutikum sallu fi buyutikum jambayan kanu damun san sawalin na upama buka pe jusuli maneneng ka sekanan alu sudah misatiana simupak nandu pensupak nanamba hadis asahih napakatutulu sa bias Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adan abungin nangabung sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para kanu ginawan nangabung sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sa kanu mga sahabatin
damai ka apiasu Nabi, apiasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nangabog na ya mas aula ang mangabog na sakitan wa mga ummatin sallallahu alaihi wasallam. Ya mas aula ang mangabog na sakitan wa mga ummatin sallallahu alaihi wasallam. Kinasapal sa gagalu kanu salatul jama'a wal jumu'a kanu masjid na kanaman ya inisapal sa sumismo sambayan nanu sa fadilatul jama'a wa fadilatul jumu'ah kayasan inilay nandu iyasan tintu-tintu wa inisapal nan kapagtatampo nga nang madakal maslaha inilay no agama Islam para kanu ammatul insan kanulang-ulang mga tao maslaha inilay no agama adnan tu no pa maka magatus 50 ka tao ipun jamaah nadita katawan wallahu a'lam 3 ka tao 2 ka tao samba na adun sakitin sebab sa kanunoma no batalo sila na mapakay intua malalagit sa mga lusudin sa tiyan malalagit sa mga lusudin sa tiyan na makanda dalagita namba iupama na kinasapal sa gagalu kanu salatul jama'a nan jumu'a labi-labi din kasabab sa pagkadakil gisambay jama'a na maslaha inilay no agamatan wa Islam. Yati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la darara wa la dirar. Apiaso mga ulama al-usul na yan ilang pindalu al-wiqayatu khairun min al-ilaj. Dar'ul mafasidi khairun min jalbil masalih. Nanu sukapan pa ng mga akwal. Sekanan alu sudami satyana di baginugot kanunya ba ako kuman. Natuntay ka inya akinasapal na gagalu adan tadtabanin adan limitationin dahil niya makasupak kanu panduan no agamatan no Islam di kana busaka ipagtiyakapan no agama kadin mga lusod na satyana mga Muslim ay nanggano Allah subhanahu wa ta'ala no sunnah no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inanggano Quran no sunnah sa alaga dinipinsan kagina kamay ito na ya wajib kanu mga maya ba ang mga tao adi parikyaya kanu mga maya ba ako kuman nakadtawbat sa kanu Allah kanayanin kang kumakna inisapal din sa gagalu sa salatul jama'a wal jumu'a na nalalagit sa sambayan udi ka pa kan jama'a sa masjid na jambayan ka sa walay ningka di kenabusan pakan doa itu sa masjid kataman sa walay na pakan doa di kenabukan jamaah sutaw ru sa masjid apiasan sa walay nangka sa kaanan amama na umbal ka imam iginawan ka kanu pamilya nangka kanggu kanu majamaah andoa sa kanu Allah kapangagi na wajib bagutad dalu sa kanundaw araiyita sandeng ta sa kanukukumana ini karar no gaunutan sa lakita no sa kanudalpa na pangagian ta muna pangagian ta supad dalunta pangagian ta sa mapia sugkang gula kemuata sa saktu a informasyon nandu pangagi nayada din lamawan sa kanupi nakasaktud a pangagi ya tabi na siya makabun sa kanu Quran dan susunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ikatalo awagib kanu tao masugat abatalo dan yata'atal in asbaban nafi'ata li daf'il bala ngalabakan namun sa mga sabapan asal na madipinsa ta kanu batalusan daw di makaka tupang kadtawakkal sa kanu Allah kapamlimpiyo siya sa kanu ginawa siya sa walay siya sa kanu pansudan atau siya sa kanu bala-bala na insyaallah napaddan ito ang makadipinsa sa kanu
bataluan tu labi-labi kita sabuna atim ya ikapat dan yastaghfirullah wa yatuba ilai minadz-dzunub wajib kan tahu sukat taubat kapangani saampun sakan wallah wajib at-taubat na wajib ngalebekenta suka pangani saampun sakan wallah dan sukat taubat saya mentu na kailangan na makuyog su telutiman atau kapatiman kapad ang mga ulama na tigilan 5 timan ukid na api apan telutiman guna mapiad ikaisa dan senditanta sunanggal bekta dosa ikadua na endanta dan sunanggal bekta dosa ya ikatelu na adita dan kalinian ikang balumanan tapan sudusa ng galbekta telutimanan niya na diday ta makapipitas kaya tigu Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha taubat kanu tigu Allah Ta'ala sekanuanan ana maritiaya ya tinawagu Allah Ta'ala mismu sunu maritiaya yani mana apia sunu maritiaya na liu sakanu kapagka imulangilan kapagka sabot ilan kanu ayatan na apia silan na pagkagalabun sa dosa kagina dosa niya na da exemption siya lang na tao na pakandusa taubat kanu sa taubat nasuh ya makna na nasuh jendita na kasudusa didengkang kalilinian makam balumang kapangkan dosa dan kasudusa kagina kamentu na pagapasan tanu makanggulalan tanu sa mapiaso pamandu ng Islam nando makapangagi tanu makakuatan sa ilmu an-nafi'a asyapun sa kanu Quran nando sunnatu Rasulullah di tanu iyunasu akal tanu kanu dalil nando taubat tanu kanu Allah Ta'ala kanu mangalimban tanu pangin tanu sa kanu Allah nagamutan tanunin parihalan tanunin parihalanin sa pamilya tanu nando parihalanin sa ingid tanu kanu nakauman ni abatalo waganat salkanin nando iyawanin sa kita sa mga gani insyaallah may kaya magkagkapya wa hadha wallahu alam wa jazakumullahu khairal jaza fil ula wal akhirah